Ka·sara ripengrang, gari salgipa aro gari nokgipa sakantian na·simang knaengenok aro ma·siraengenok. Check engine light, engine check light aro malfunction light. Bang·bata garirangon ia check engine light ching·naba donga. Uandake na·simangni garirango ia check engine light ching·a ong·ode, na·simangba jajrengnaba donga. Mai ong·jok, maini gimin ching·jok, engine maiba problem ong·jokkon, ba engine kulina nanggnok ine gisikko jajrenganirang ong·katgen. Indiba jajrengna nangjawa na·simang ua check engine light ching·ana. Maina anga donga na·simangna uni gimin talate ba agane skie on·na gita. Hello, hi, rimchaksoa changsatai, ia angni gitalgipa video-na angni bimingkon Tinku Birgo CS Marak ine minga, na·simang niaenga angni YouTube channel Car Point Tech. Hello, ripengrang, na·simangni gario ia check engine light, engine check light ba ikon agana malfunction light ineba agana. Ia indakgipa light ching·a ong·ode, glow ka·a ong·ode, ba blink ka·a ong·ode, na·simang iani gimin jajrengani ong·katgen. Indiba na·simang jajrengna nangjawa, anga da·alo na·simangna mai maini a·sel iara engine light-ara ching·achim ba show ka·achim, uarangni bidingo talatanggen. Na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nina jotton ka·bo aro uie ma·sirana jotton ka·bo. Maina na·simang ia video-ko skip ka·genchim ong·ode, ia check engine light-ara maini a·sel ching·a uko ma·sijawa. Uni gimin anga na·simangna ia video-on talatanggen aro iko mai dake dakna nanga uni giminba agan talate on·anggen. Maini gimin ching·a ia check engine light-ara, reason-ara mai? Hai uko ma·sirangna da·o an·ching. Ia video anga na·simangna ia check engine light-ko ching·atgipa ba show ka·atgipa ming 10 reason-rangko na·simangna sulsul agananggen ba talate on·anggen. Na·simang video-ko skip ka·gija nina jotton ka·bo. Hai dakode an·ching ua ming 10 reason-rangko uie ma·sirangchengna. Skanggipa aro sagipa number ong·a, uan oxygen sensor. Ia oxygen sensor name dake work ka·ja ong·ode ba kam ka·ja ong·ode, uni a·seloba ia check engine light-ara ching·gen. Uni gimin na·simang ia oxygen sensor-koba change ka·e ba replace ka·emna ra·na man·gen. Jerakode ua check engine light gimana gita ua ching·gipako ra·galna man·a gita. Uni gimin aganatenga na·simang oxygen sensor-koba check ka·na man·gen. Uni a·selba basakobade iara check engine light-ara issue ong·a. Uni gimin na·simangko aganatenga pangnan uko mechanic ba workshop-ona ra·angemna, jekon agana car mistri uchi ra·angemna, na·simang uchi sing·emna uni a·sel ong·a ong·ode ukoba replace ka·na ba bodolatna man·gen. Gnigipa ong·a loose fuel cap. Loose fuel cap ine agangenchim ong·ode uan an·chingni petrol tank. Ua petrol tank-ni cover uni cap loose ong·a ong·oba check engine light-ara nakate on·gen. Uni gimin na·simangni garini fuel tank cover-koba name dake simsakemna check ka·emna ra·na jotton ka·bo. Uni a·selba ia check engine light-ara basakobade show ka·gen. Gittamgipa catalytic converter. Ia catalytic converter-ara basakobade ini a·selba ian silencer pipe-ona ra·anggipa ong·a, catalytic converter inemna agana. Ua converter-koba na·simang change ka·na ba replace ka·na jotton ka·bo. Maina ini a·selba iano maiba defect donggenchim ong·oba basakobade check engine light-ara show ka·gen, ching·gen. Uni gimin uni a·selba ong·naba donga, uni gimin ukoba na·simang change ka·na man·gen. Uni a·sel ong·genchim ong·a ong·ode. Brigipara ignition coil. Ia ignition coil ine aganachim ino basakobade ia short-rang ong·genchim ong·oba ia name dake kam ka·ja ong·ode, work ka·ja ong·ode, uni a·selba issue ong·katgen, ia check engine light-ara an·chingni cluster meter-o show ka·gen. Ia cluster meter-o ia check engine light show ka·a ong·ode, basakobade ia ignition coil-ni a·selba ong·a. Ignition coil kam ka·jaha ong·ode, ba uno short ong·a ong·ode, ba uno maiba ong·a ong·ode, ua ignition coil-ni a·selba ia check engine light-kora show ka·gen an·chingni cluster meter-o. Bongagipa ong·a spark plug. Na·simangni gario spark plug donggenchim ong·ode, ua spark plug-ni a·selba ia issue ong·katgen. Uni bidingo na·simang, na·simangni spark plug-koba replace ka·na jotton ka·bo ba tarie ra·na jotton ka·bo. Maina ia spark plug-ko current namemna ba fuel-rang name ong·ja ong·ode, ia spark plug-ni a·selba, ba spark plug-ko defect dongani a·selba, ia an·chingni cluster meter-o check engine light-ara show ka·gen. Uni gimin na·simang ia plug-koba check ka·e ba replace ka·e gitalrang teksoerang niemina ra·na man·gen. Dokgipa number ong·a air flow sensor. Ia air flow sensor-ni a·sel ba basakobade ia check engine light-ara an·chingni cluster meter-o show ka·gen. Uni gimin ia air flow sensor-koba na·simang replace ka·ba change ka·e bodole ra·naba man·gen. Jedakode ia an·chingni cluster meter-o show ka·enggipa check engine light gimachina gita. Snigipa wiring problem. Na·simangni gario accessories-rangko dingtangrang teka ong·ode, ua accessory-rangko add ka·ani ba tekani a·selo na·simang wiring-rangko ka·gen. Ua wiring-rangni a·sel sera bera ong·a ong·ode, ua wiring-rang short ong·a ba kama maiba daka nosto ong·a donga ong·ode, ua wiring-ni a·selba na·simangni accessories-rang tekani a·selo uniba check engine light-ara an·chingni cluster meter-o show ka·gen. Uni gimin na·simang man·a dipete wiring-rangkoba check ka·na joton ka·bo, ua wiring-ni a·selba ia check engine light-ara an·chingna show ka·gen. Chetgipa number-ara gas recirculation valve. Ia gas recirculation valve-ara ini a·selba basakobade ia namja ong·ode nosto ong·a donga ong·ode ini a·selba an·chingni cluster meter-o ia check engine light-ko show ka·gen. Uni gimin na·simang ia gas recirculation valve iakoba na·simang gital chata ong·ode iara check engine light-ara gimanaba donga. Uni gimin na·simang iakoba check ka·na man·gen. Jekon aganode ian aganatna gas recirculation valve ong·a. Skugipa number ong·a replace battery charging system. Na·simangni gari battery okemina ba battery teksrea ong·a ong·ode unoba basakoba somoiode ia an·chingni cluster meter-o battery okani ja·man battery tekpila ong·on cluster meter-o engine check light-ko show ka·gen. Gimajawa, uno ching·e donggen, glow ka·e donggen. Uni gimin, na·simang na·simangni battery-ko change ka·engon ba teksre oka teka dakani somoio, na·simang uandake check engine light nakata ong·ode, an·chingni cluster meter-o ching·a ong·ode, na·simang na·simangni garini battery-ko adha ghantarangna na·simang oke donbo. Adha ghanta ong·ani ja·mano na·simang ua battery-ko teke nipilbo, unon gimanaba donga. Battery-ko replace ka·eba nibo. Mane na·simang uko dakja ong·oba battery gipinko change ka·bo. Jekon aganode nang·ni gario battery donggipako tekon ua check engine light an·chingni cluster meter-o show ka·a ong·ode na·simang battery dingtang battery-ko teke niskae nibo, uno gimanaba donga. 10-gipa aro bon·kamgipa number uan ong·a fuel motor. Ia fuel motor ine agangenchim ong·ode uan an·chingni petrol tanki-o donga, jekon an·chingna petrol tanki-oniko garina supply ka·gipa, saldue on·gipa tanki-oniko saldugipa uan fuel motor. Ua fuel motor-ba name dake work ka·ja ong·ode, kam ka·ja ong·ode, uni a·selba an·chingni gariara cluster meter-o check engine light-ko show ka·gen ba glow ka·gen. Uni gimin na·simangni gario name dake na·simangni ua fuel motor kam ka·jaenga ong·ode, bilakjaenga ong·ode, ka·sinenga ong·ode, petrol-ko salrakjaenga, saldorakjaenga ong·ode, uni a·selba check engine light-ara show ka·gen. Uni gimin na·simang ua fuel motor ukoba na·simang replace ka·na man·gen ba bodolna man·gen, teksrena nanggen, unode by chance gimanaba donga. Uni gimin na·simang ua fuel motor-koba check ka·e nina joton ka·bo. Andakemina ian an·chingni cluster meter-o show ka·gipa ba glow ka·gipa check engine light-ara maini a·sel ching·achim ba glow ka·achim, show ka·achim, uni mingchiking reason-rangde iarang ong·a. Jekon anga na·simangna mingchiking aganata, uarangni a·selan ia an·chingni gariora check engine light, engine check light ba malfunction light ine agangipara an·chingni cluster meter-o show ka·gen ba ching·gen. Uni gimin na·simang jajrengna nangjawa, jekon anga na·simangna iano mingchiking aganata, uko na·simang check ka·e nina man·gen ba teksrena replace ka·na nanggen. Jedakode ua na·simangni cluster meter-o show ka·enggipa check engine light gimana gita. Man·a dipete na·simang skanggipa na·simangni je company-ko na·simang ra·a gari, uni workshop-ona na·simang re·angbo aro uko scanning ka·emina nichengna joton ka·bo. Na·simang uko scan ka·e galnaba man·gen. Ma·sigenma ripengrang, cluster meter-o check engine light-ara mai reason-ni a·sel ching·a aro ukora mai mai dakna nanga uni bidingo A ka·donga aro bebera na·simang ma·sie ra·gnok inemna. Video-ko namnika ong·ode na·simang like ka·bo aro share ka·atna joton ka·bo. Indakemna jejeman gital mande da·alsa angni video-ko nikchenga ba nichenga ong·ode channel-ko ka·sapae subscribe ka·e donangpabo, jerakode angni mikkangchi gital gital video upload ka·ato skanggipa notification-ko na·simang man·sona gita aro skanggipa na·simang angni video-ko nikchenge nichenge indake vehicle related ong·gipa video-rangko upload ka·atengon skanggipa na·simangan uie ma·sie ra·na man·a gita ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Iasan da·alni video-de, mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina. Grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.